Le cri déchira la nuit parisienne comme un éclat de verre brisé. Tu n'es rien pour moi. Romain. Rien qu'un fantôme dans ma vie, hurla Léo. Son jumeau. Les yeux injectés de sang. Avant de claquer la porte de leur appartement haussmannien du Marais. Romain s'effondra contre le mur froid. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Réalisant que le lien indéfectible de leur naissance venait de se rompre en un instant. Dans l'ombre, un billet froissé glissa de sa poche une lettre d'amour interdite. Découverte par accident. Qui allait tout emporter? Paris. Cette ville des amants éternels. S'éveillait sous un ciel plombé d'automne 2025. Mais pour Romain Duval, le jour naissait déjà en cauchemar. À 32 ans. Il était l'incarnation du rêve américain transplanté en France, cadre supérieur dans une multinationale tech installée rue de Rivoli. Costume sur mesure taillé à Londres. Et un appartement minimaliste avec vue sur la Seine qui criait le succès. Pourtant, ce matin-là, alors qu'il sirotait son espresso serré en scrollant son feed LinkedIn, un appel de sa mère le ramena brutalement à la réalité familiale. Ton frère. Léo. Il a encore fait une de ses bêtises. Viens. Romain. Il a besoin de toi. La voix de sa mère. Tremblante comme les feuilles des platanes le long des boulevards. Portait l'écho d'une vie de compromis. Romain et Léo étaient des jumeaux identiques. Nés sous le signe du Gémeaux en 1993. Dans une banlieue chic de Neuilly-sur-Seine. Leur enfance avait été un ballet de miroirs, mêmes boucles brunes indisciplinées. Mêmes yeux verts perçants qui semblaient lire les âmes. Même rire complice qui faisait fondre les cœurs des nounous. Mais la puberté avait creusé un fossé invisible. Romain, l'aîné de quelques minutes, avait embrassé l'ambition féroce de leur père. Un banquier retraité obsédé par l'ascension sociale. Léo, lui, avait plongé tête la première dans les abysses de la révolte. Collectionnant les piercings, les tatouages et les causes perdues. À 18 ans. Quand Romain intégrait Sciences Po pour un avenir radieux. Léo fuguait à Berlin pour des nuits blanches dans des clubs underground. Cherchant dans la techno et les corps entrelacés un sens à son identité naissante. De retour au présent. Romain raccrocha et attrapa son manteau Burberry. Il n'avait pas vu Léo depuis 6 mois. Pas depuis cette dispute explosive lors d'un dîner familial où son frère avait osé défier leur père sur les droits des migrants. Tu vis dans une bulle. Romain. Une bulle de privilège qui va exploser un jour, avait craché Léo. Renversant son verre de Bordeaux sur la nappe en lin. Romain avait ri. Nerveusement. Mais au fond, une graine de doute avait germé. Aujourd'hui, cette graine poussait comme une ronce. Il traversa le Pont-Neuf à pied. L'air chargé d'humidité annonçant la pluie. Le Marais. Quartier gai historique de Paris. Bruissait de vie, couple main dans la main sous les arcades. Vitrine de boutique aux couleurs arc-en-ciel. Et l'odeur entêtante de croissants chauds mêlée à celle du cannabis discret. Romain accéléra le pas. Mal à l'aise dans ce territoire qu'il évitait instinctivement. Sa vie amoureuse? Un désert poli, des flirts hétéros éphémères avec des collègues ambitieuses. Des dîners solitaires devant des séries Netflix. Il se convainquait que c'était le prix de la réussite. Mais ce matin, un souvenir refaisait surface, à 16 ans. Lors d'un camp d'été en Provence. La main de Léo effleurant la sienne sous les étoiles. Un silence chargé d'électricité qu'ils avaient tous deux fui. L'immeuble de Léo se dressait rue des Francs-Bourgeois. Un bâtiment art déco délabré qu'il avait squatté illégalement avant de le transformer en QG de sa dernière lubie, refuge des oubliés. Romain gravit les escaliers étroits.
évitant les flaques d'eau et les graffitis anarchistes. Au 3e étage. La porte s'ouvrit sur un chaos organisé, mur couvert de posters militants Black Lives Matter traduits en français. Pride 2024 à Paris. Et des portraits de figures queer comme James Baldwin. Léo se tenait au centre. Torse nu malgré le froid. Un bandage autour de l'avant-bras. Frangin grognatait-il. Sans sourire. T'es venu pour la leçon de morale ou pour m'aider à recoller les morceaux? Romain entra, refermant la porte derrière lui. L'air était imprégné d'encens et de sueur. Et un groupe hétéroclite d'occupants, un jeune trans tatoué. Une lesbienne au dread. Un migrant syrien aux yeux hantés le dévisagèrent avec suspicion. Qu'est-ce qui s'est passé? Demanda Romain, désignant le bandage. Léo s'assit sur un canapé défoncé, allumant une clope malgré l'interdiction. Une manif hier soir. Contre l'extrême droite qui veut fermer les centres LGBTQ+. Un flic m'a cogné. Rien de grave. Mais regarde ça. Il lui tendit un flyer froissé, refuge des oubliés, un abri pour les exclus de la société. Ouvert à tous, queer. Migrants. Sans papier. Construit par et pour nous. Romain feuilleta le papier. Un mélange d'admiration et d'irritation le traversant. Léo avait toujours été le rêveur. Celui qui construisait des châteaux de sable pour les invités à y entrer. Depuis 1 an. Il avait rénové cet immeuble avec des dons crowdfundés et du bénévolat. Transformant des étages en dortoirs. Atelier d'art-thérapie et même un petit café solidaire. C'est noble. Léo. Vraiment. Mais. Et toi? Tu gagnes ta vie comment? Papa refuse de te filer un centime. Léo ricana. Amer. Papa? Ce vieux réac qui prie pour que je guérisse de mon homosexualité? Non. Merci. J'ai un job de barman au Cox. Et les dons couvrent le reste. Et toi? Monsieur le Golden Boy? Toujours en train de lécher les bottes des capitalistes? La pique atteignit Romain comme une gifle. Il s'assit, sentant le poids de la pièce se refermer sur lui. Pour la première fois. Il remarqua les regards, pas hostiles. Mais curieux. Comme si ces exclus qu'il méprisait secrètement le jaugeaient. Le mesuraient à l'aune de son propre vide. Je suis venu parce que maman s'inquiète. Et parce que... On est jumeaux. Merde. On devrait pas se laisser comme ça. Léo posa sa clope. Ses yeux vers un miroir des siens s'adoucissant un instant. Peut-être. Mais Romain. Ce refuge. C'est pas juste un squat. C'est un cri. Pour tous ceux que le monde rejette. Et un jour, tu comprendras que t'en fais partie. Le soir tomba sur Paris comme un voile de velours noir. Romain déclina l'invitation à dîner à un ragoût végan partagé et rentra chez lui. La tête bourdonnante. Dans son appartement stérile. Il se versa un scotch pur malt. Contemplant les lumières de la tour Eiffel scintiller au loin. Le flyer de Léo traînait sur la table basse. Et machinalement, il le relut. Les exclus. Étaient-ils vraiment si différents? Son dernier rendez-vous datait de 3 mois, une avocate prénommée Claire. Avec qui il avait couché par obligation sociale. Feignant l'extase. Mais la nuit. Seul. Ses rêves étaient peuplés de silhouettes masculines floues. Des échos de douches collectives au lycée. Des regards volés dans les vestiaires. Soudain. Son téléphone vibra, un message de Léo.
Viens demain soir. Soirée ouverte au refuge. Tu verras ce que c'est d'être vivant. Romain hésita. Doigt suspendu au-dessus de l'écran. Puis, impulsivement, il tapa « OK ». Le sort en était jeté. Ce qui commença comme une visite de courtoisie allait devenir le labyrinthe de son âme. Les jours suivants furent un tourbillon. Romain se surprit à annuler des réunions pour passer au refuge, prétextant des affaires familiales. Léo, surpris mais ravi, l'impliqua, aider à repeindre un mur, trier des dons de vêtements, écouter les histoires des résidents. Il y avait Jamal, le Syrien qui dessinait des mandalas pour exorciser ses PTSD, Sophia, la trance qui chantait du Édith Piaf revisité en queer, et puis, un soir, Adrien. Adrien était un poète raté de 28 ans. Aux cheveux châtains en bataille et aux lèvres ourlées d'un sourire mélancolique. Il squattait le dernier étage, écrivant des vers sur des carnets volés, fumant des joints roulés à la main en philosophant sur Baudelaire et les amours maudites. Leur première rencontre fut anodine, Romain transportait une caisse de livres d'occasion quand Adrien surgit d'une alcôve, manquant de le percuter. Désolé, mec. J'étais dans mon monde. Sa voix était rauque, comme du gravier sous des pneus. Et ses yeux bleus un bleu océan. Pas comme les verres des jumeaux accrochèrent ceux de Romain un battement de trop. Pas de souci. Je m'appelle Romain. Adrien. Bienvenue au cirque des âmes perdues. Ils rirent. Un rire timide qui fissura la carapace de Romain. Ce soir-là, autour d'un feu improvisé dans la cour intérieure une brasero chinée aux puces de Saint-Ouen, Adrien récita un poème, dans les ruelles de Paris. Les cœurs battent en sourdine, attendant le baiser qui les libérera du gel. Romain sentit un frisson le traverser. Pas de froid, mais de reconnaissance. Léo observait de loin. Un sourire en coin. Il savait. Depuis toujours. Il avait deviné le secret de son jumeau, ses regards fuyant lors des fêtes. Ses excuses pour éviter les boîtes de nuit hétéro. Léo lui-même avait embrassé sa gaïtude à 20 ans. Lors d'une Pride à Lyon où un baiser volé sous la pluie l'avait transfiguré. Depuis, il militait, construisait ce refuge comme un acte d'amour collectif. Romain a besoin de ça, confia-t-il à Sophia un soir. Il est comme nous, exclu de lui-même. Mais le monde extérieur grondait. Le père des jumeaux, Henri Duval, a pris pour le refuge via un article dans Le Monde un squat queer défie les autorités dans le Marais. Furieux, il appela Romain, ramène ton frère à la raison. Ou c'est la porte pour vous deux. Je ne tolérerai pas cette abomination sous mon nom. Romain. Au téléphone dans son bureau. Sentit la nausée monter. Papa. Léo fait du bien. Il aide des gens. Des délinquants. Et toi? Qu'est-ce que tu fous là-bas? T'es en train de ruiner ta carrière? La ligne coupa net, laissant Romain pantelant. Ce soir-là, au refuge, la tension éclata. Une descente de police, plainte anonyme pour nuisance sonore. Les flics envahirent l'immeuble. Menottes cliquetantes. Ordre sec. Léo se dressa. Torse bombé, c'est légal. Tout ça. On a des papiers. Romain, présent par hasard, se retrouva plaqué au mur, le visage contre la peinture fraîche. Adrien, à ses côtés, murmura, tiens bon. Romain. On est ensemble.
Leurs mains se frôlèrent. Un courant électrique. Quand les forces de l'ordre repartirent sans arrestation grâce à un avocat bénévole. Le refuge vibrait d'adrénaline. Léo. Un bleu à la pommette. Leva un verre de vin bon marché, à nous. Les exclus. Romain. Encore tremblant. Se réfugia sur le toit avec Adrien. La vue sur les toits de Paris, illuminé comme un tapis d'étoiles tombées, apaisa son âme. J'ai peur, avoua-t-il enfin. La voix brisée. Adrien se tourna vers lui. Le clair de lune sculptant ses traits. Peur de quoi? D'être toi. Leurs lèvres se rencontrèrent alors. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Un baiser qui goûtait le sel des larmes et la liberté interdite. Romain. Pour la première fois. Ne recula pas. Les semaines suivantes furent un vertige pour Romain. Le baiser sur le toit avait ouvert une brèche dans sa forteresse intérieure. Et Adrien en était la clé. Il se voyait en cachette, promenade nocturne le long du canal Saint-Martin. Où les péniches dansaient sur l'eau noire, café volé dans des librairies de la rive gauche. Chuchotant sur Rimbaud et ses amours scandaleuses, et nuits entières au refuge. Lové dans le lit étroit d'Adrien. Explorant corps et âme avec une tendresse vorace. Adrien était un amant patient. Ses caresses comme des vers murmurés, ton corps est un poème que je lis à l'infini. Romain. Novice en ces matières. Se laisser guider. Découvrant en lui des désirs qu'il avait enterrés sous des couches de déni. Pourtant, la dualité le rongeait. De jour, il était le Romain Duval impeccable. Négociant des contrats à 6 € dans des salles de réunion climatisées. Serrant des mains moites de patrons homophobes. De nuit, il était l'amant d'un poète queer. Riant aux blagues d'un Léo revigoré par sa cause. Son frère remarqua le changement, les cernes joyeux. Les sourires furtifs. T'as l'air vivant. Frangin. C'est qui? Le vénard? Romain rougit. Balbutiant une excuse. Léo ne pressa pas, il savait que la vérité jaillirait d'elle-même. Comme un vin qui fermente. Le refuge grandissait. Malgré les obstacles. Léo avait lancé une campagne GoFundMe. Et les dons affluaient, de la communauté LGBTQ+ de France. D'expatriés américains nostalgiques du Stonewall. Même d'une star de cinéma bisexuel qui tweeta son soutien. Ils rénovèrent le rez-de-chaussée en un espace communautaire, projection de films de Xavier Dolan. Atelier d'écriture pour migrants. Et soirée spoken word où Adrien brillait. Romain. Impliqué malgré lui. Apporta son expertise, un business plan pour structurer les finances. Un site web minimaliste pour attirer plus de volontaires. T'es en train de te construire un chez-toi ici, taquina Léo un après-midi. En martelant un clou pour fixer une étagère. Mais les ombres s'allongeaient. Henri Duval. Piqué au vif. Coupa les vivres à Romain, plus d'accès au compte familial. Plus d'invitation au dîner mondain de Neuilly. Choisis ton camp. Fiston, gronda Théil lors d'une confrontation téléphonique. Romain. Au bord des larmes. Raccrocha sans un mot. Sa mère? Élisabeth? Plus nuancée. L'appela en pleurs, ton père est dur. Mais il a peur. Peur de perdre ses fils à 7. Modernité. Romain. Pour la première fois. Explosa, maman. Léo n'est pas perdu. Et moi non plus. On est juste. Différent. Le silence qui suivit fut assourdissant. Adrien devint son encre.
Un soir de novembre pluvieux. Ils s'échappèrent au Père-Lachaise. Cimetière romantique où reposaient Oscar Wilde et Allan Kardec. Sous les ailes de l'ange de la tombe de Proust. Adrien confia son passé, j'ai grandi à Marseille. Fils d'ouvrier. À 16 ans. J'ai embrassé un garçon au foot. Et mon père m'a battu. J'ai fui à Paris. Dormi dans le métro. Écrit pour survivre. Ce refuge. C'est ma renaissance. Romain. Ému. L'embrassa là. Au milieu des tombes muettes. Sentant pour la première fois qu'aimer un homme n'était pas une faute. Mais une grâce. Pourtant. La trahison guettait. Romain. Sous pression au boulot. Commis l'imprudence de mentionner le refuge lors d'un déjeuner d'affaires. Son patron. Un quinquagénaire bedonnant prénommé Bertrand. Ricana, un squat de PD. T'es pas sérieux. Duval. Ça pue le scandale. Les rumeurs se propagèrent comme une traînée de poudre dans les couloirs vitrés. Bientôt. Un collègue envoya anonymement des photos du refuge à la DRH, Romain portant un carton avec Adrien. Riant. L'email arriva un vendredi soir, suspension immédiate pour conduite incompatible avec nos valeurs. Romain s'effondra chez lui. Le monde s'écroulant. Il courut au refuge. Ivre de rage et de whisky. Léo l'accueillit. Alarmé, quoi de neuf? Romain hurla. Les mots jaillissant comme un geyser, ma vie. Tout part en fumée à cause de toi. De ce foutu refuge. De moi qui suis gay. Merde. Oui. Gay. Et j'aime Adrien. Et je hais ce monde qui nous broie. Léo. Abasourdi. L'enlaça. Frangin. Je savais. Et je suis fier de toi. Adrien surgit. Alerté par les cris. Et le trio forma un cocon brisé mais uni. Cette nuit-là. Pour la première fois. Romain pleura sans honte. Ses larmes lavant des années de silence. Le lendemain. La presse locale s'empara de l'affaire, héritier d'une dynastie bancaire impliquée dans un squat queer scandale ou renaissance. Les haters déferlèrent sur les réseaux, insultes homophobes. Menaces de mort pour Léo. Le refuge devint un symbole. Attirant journalistes et soutien. Une manif spontanée se forma place de la Bastille. Avec des pancartes liberté pour les oubliés. Romain. Dos au mur. Choisit de contre-attaquer, une interview au Figaro où il assuma tout. Mon frère construit un refuge pour les exclus. J'ai découvert que j'en étais un. Et c'est la plus belle révélation de ma vie. Adrien. À ses côtés lors de l'interview. Serra sa main sous la table. Leur amour. Naissant et fragile. Fleurissait au grand jour. Mais Léo, sentant le vent tourner, murmura à Romain, attention. Frangin. La gloire est une lame à double tranchant. Il avait raison. Car dans l'ombre, Henri Duval ourdissait sa vengeance, un avocat véreux engagé pour évincer Léo du bail du refuge. Des faux témoignages pour discréditer le lieu. La trahison paternelle. Ce poignard familial était en marche. Noël approchait. Paris se parait de guirlandes scintillantes le long des Champs-Élysées. Au refuge. Léo organisa une fête, sapin recyclé orné de badge Pride. Dinde végétarienne et chant de gorge deep house remixé en carole queer. Romain invita Adrien à rencontrer sa mère. Un pas timide vers la réconciliation. Elisabeth arriva. Élégante dans son manteau Chanel.
Les yeux rougis. Mon fils. Mes fils, murmura-t-elle en serrant Léo. Puis Romain. Ignorant les murmures des résidents. Adrien. Nerveux. Offrit un recueil de poèmes, pour une femme qui a porté 2 cœurs rebelles. Elle sourit. Émue. Et pour un instant. La famille se recomposa. Mais la nuit de Noël. Le couperet tomba. Un huissier frappa à la porte à minuit. Papier en main, expulsion immédiate pour violation des normes sanitaires. Léo lut le document. Blême, la signature d'Henri Duval au bas. Papa. Ce salaud. La fête vira au chaos, cris. Pleurs. Étreinte. Romain. Fou de rage. Appela son père, comment as-tu pu? C'est notre maison. Henri. Voix glaciale, votre maison? C'est la mienne que vous salissez. Rentrez dans le rang. Ou perdez tout. Romain raccrocha. Brisé. Et se tourna vers Adrien, je t'aime. Et je combats pour nous. La bataille s'engagea. Léo mobilisa ses réseaux, pétition en ligne qui récolta 50 000 signatures en 24 heures. Soutien de associations comme SOS Homophobie. Romain. Utilisant ses contacts d'avocats. Contesta l'expulsion. Adrien écrivit un manifeste poétique publié dans Libération, le refuge n'est pas un lieu. C'est un cri. Et les jumeaux Duval en sont la voix. La presse internationale s'empara du drame, CNN titra A Twin Brothers Fight for Queer Sanctuary in Paris. Évoquant l'esprit américain de résilience face à l'oppression. Au milieu de la tempête, l'amour de Romain et Adrien s'approfondit. Ils passèrent une nuit à Montmartre. Escaladant les marches de la butte jusqu'au Sacré-Cœur. Où la ville s'étalait comme un joyau noir. Si on perd le refuge. On recommence ailleurs, murmura Adrien. Sa tête sur l'épaule de Romain. Avec toi. N'importe où est un refuge. Leur étreinte. Sous les étoiles indifférentes. C'est là un pacte, l'amour comme arme contre la haine. Pourtant. Le doute rongeait Léo. Seul dans sa chambre. Il confia à son journal, j'ai construit ce lieu pour les autres. Mais si je perds Romain au passage? Sommes-nous tous exclus? Même les sauveurs? La fissure dans le lien fraternel s'élargissait. Prête à avaler tout. Janvier 2026 enveloppa Paris d'un manteau de givre. Transformant la Seine en ruban d'argent figé. Le refuge des oubliés. Assiégé. Tenait bon comme un bastion médiéval, barricade de carton renforcée. Tour de garde bénévole. Et une chaîne humaine permanente pour bloquer l'huissier. Léo. Devenu le porte-voix charismatique. Enchaînait les interviews, France Inter. BBC. Même un podcast queer américain qui le comparait à Harvey Milk. Ce n'est pas juste pour nous, clamait-il. Micro en main. Sa voix rauque vibrant d'urgence. C'est pour tous les invisibles, les gays de banlieue. Les trans sans toit. Les amoureux qui se cachent encore en 2026. Romain. Transformé par la crise. Avait démissionné de sa firme. Je ne peux plus feindre, expliqua-t-il à Léo lors d'une pause cigarette sur le balcon gelé. Il lança une consultance freelance pour ONG. Canalisant son expertise vers la cause. Adrien. Son ombre fidèle. L'accompagnait, il coécrivait des articles pour Tétu. Magazine gay français. Sur l'intersectionnalité de l'exclusion. Leur amour. Passer du feu de paille à la braise constante. Était un baume. Les nuits. Enlacés sous des couvertures râpeuses.
Il rêvait d'un futur, une maison à la campagne. Près de la Loire. Où Romain cuisinerait des steaks végans et Adrien lirait à voix haute. Mais la trahison d'Henri empoisonnait tout. Élisabeth, déchirée, fit un choix, elle visita le refuge seule. Apportant un chèque personnel au substantiel. Fruit de ses bijoux vendus en secret. Pour vous deux, dit-elle à Léo. Les larmes aux yeux. Votre père. Il est brisé par sa propre peur. Mais moi. Je vous vois. Mes garçons. Léo, ému, l'embrassa sur les joues. Maman, rejoins-nous. Le refuge est ouvert aux familles aussi. Elle hésita. Puis hocha la tête. Ce fut le premier pas vers une rédemption familiale. Pourtant, le chaos trao approchait comme un orage d'été. Une nuit de gelée blanche. Alors que Romain et Adrien rentraient d'une manif place de la République, 5000 personnes scandant amour libre. Pas de frontières. Ils furent attaqués. Un groupe de skinheads. Excités par les rumeurs en ligne. Les coinça dans une ruelle obscure près de Bastille. PD de merde. Duval. T'es une honte, crachèrent-ils. Chaîne et batte en main. Romain protégea Adrien. Encaissant un coup au ventre qui le plia en deux. Adrien hurla. Griffant un agresseur. Puis, miracle, un passant alerta la police. Et les assaillants fuirent dans l'ombre. À l'hôpital Cochin. Romain se réveilla avec des côtes fêlées et un œil au beurre noir. Adrien. Indemne mais secoué. Veillait. Tenant sa main. Léo arriva en trombe. Suivi de journalistes flairant le scoop. Mon frère. Mon héros, murmura Léo. La voix brisée. Ce fut le déclencheur, l'opinion publique bascula. Une pétition nationale força le procureur à suspendre l'expulsion, le ministre de la Justice tweeta son soutien. Henri. Confronté aux images virales de son fils martyr, craqua. Il débarqua au refuge un matin gris. Vieilli de 10 ans. Costume froissé. Léo. Romain. Je. Pardonnez-moi. La confrontation fut un théâtre grec, cri. Accusation. Silence lourd. Tu nous as trahis. Papa. Pour ton image. Tes amis réactionnaires, lança Léo. Point serré. Romain. Depuis son lit d'hôpital via Zoom. Ajouta, j'ai perdu mon job. Ma stabilité. Mais j'ai gagné ma vérité. Et toi? Qu'as-tu gagné? Henri s'effondra en larmes, la peur. Peur de vous perdre à un monde que je ne comprends pas. Votre mère m'a quitté hier. Pour de bon. Élisabeth? À ses côtés. Confirma d'une voix ferme, j'ai choisi l'amour. Henri. Leur amour. Le pardon ne vint pas d'un claquement de doigts. Mais Henri signa les papiers, dont de l'immeuble au refuge. Fonds pour sa pérennité. C'est mon legs, balbutia-t-il. Léo? Magnanime. L'étreigny, reste. Papa. Apprends. Romain. Rentré convalescent. Observa la scène avec Adrien. Un sourire lasse. C'est le début, murmura-t-il. Leur baiser. Doux et victorieux. C'est là la nuit. Pourtant. Sous la surface. Des fissures persistaient. Adrien.
hanté par l'attaque. Sombra dans une mélancolie noire. Et si on n'est pas assez fort, confia-t-il à Romain une nuit, fixant le plafond craquelé. Romain, serrant son amant, répondit, on l'est. Parce qu'on ça. Mais Léo, sentant le poids du leadership, commença à douter, le refuge sauvé. Mais à quel prix? Et son propre cœur, esselé depuis des années, battait-il encore pour quelqu'un? Le printemps fleurit tardivement cette année-là. Les cerisiers du Luxembourg tardant à éclore comme les espoirs. Le refuge rouvrit en fanfare, inauguration avec discours de Léo. Concert d'Adrien et invité surprise une drag queen célèbre. Un rappeur queer. Romain, promu directeur adjoint officieux, organisa un partenariat avec une fondation américaine, injectant des fonds pour des thérapies gratuites. Leur famille recomposait dîna ensemble pour Pâques, Elisabeth et Henri. Maladroits mais présents, les jumeaux, unis dans leur altérité. Un soir de mai, lors d'une promenade au jardin des Tuileries, Romain fit sa demande pas en diamant, mais en verre gravé sur un bracelet, ton exil est mon refuge. Adrien, ému, accepta avec un baiser salé de Seine. Léo, témoin discret, sentit une pointe d'envie, son frère avait trouvé l'amour. Tandis que lui, bâtisseur de ponts, restait seul sur la rive. La réaction ne se fit pas attendre. Henri, en rédemption forcée, proposa un dîner normal à Neuilly. Mais là, la trahison ressurgit. Plus insidieuse. Un oncle, allié d'Henri, glissa à Romain, félicitations pour ton ami. Mais attention, les gens comme nous ont des apparences à sauver. Romain, piqué, riposta, les gens comme nous? Il n'y a plus de nous sans authenticité. La soirée tourna court. Henri muet. Elisabeth soutenant ses fils. Adrien, sentant la pression, confia à Léo, Romain mérite mieux que moi. Je suis un vagabond. Léo, protecteur, le secoua, tu es son encre. Ne lâche pas. Mais les graines du doute germaient. Romain, entre deux mondes, se surprit à rêver de fuite, un billet pour New York. Ville des possibles. Où l'esprit américain résilie. Flamboyant pourrait guérir leurs blessures. Le climax frappa en juin. Lors de la marche des fiertés. Paris bouillonnait, char arc-en-ciel. Musique techno. Corps nu peint en protestation. Le refuge menait le cortège. Bannière géante, oubliée. Jamais. Romain et Adrien marchaient main dans la main. Léo sur un float. Micro en main. Soudain. Un contre-manifestant, un groupuscule d'ultra-droite chargea. Gaz lacrymogène et insultes. La panique éclata, cris. Bousculade. Romain perdit Adrien dans la mêlée. Cœur en panique. Il le retrouva. À terre. Une entaille au front. Je vais bien, haleta Adrien. Mais Romain, voyant le sang, craqua, c'est trop. On mérite la paix. Ce soir-là. Au refuge. La dispute éclata. On ne peut pas continuer comme ça. Léo. L'amour ne suffit pas contre la haine, hurla Romain. Léo. Blessé. Riposta, et tu veux quoi? Fuir comme un lâche? J'ai construit ça pour nous. « Pour toi. » Adrien. Pansement au front.
Murmura, peut-être. Une pause. Le silence qui suivit fut un abîme. Romain, dévasté, quitta la pièce, laissant son frère et son amant en lambeaux. L'été 2026 abattit sur Paris comme une vague de chaleur suffocante, transformant les rues en four où les cœurs cuisaient à petit feu. Romain erra des jours entiers, évitant le refuge comme une plaie ouverte. Il logea chez Elisabeth, dans l'appartement haussmannien de Neuilly, où les meubles Louis XV semblaient le juger en silence. « Mon chéri, reviens à toi, suppliait sa mère, lui servant des tisanes à la camomille. Henri, distant, laissait des chèques sur la table, geste muet d'expiation. Mais Romain, rongé par la culpabilité, ne touchait à rien. Son amour pour Adrien était un feu qui le consumait, souvenir de caresses, de rires partagés, de promesses chuchotées. Pourtant, la peur de cette vieille compagne le paralysait. Et si je le détruis, se torturait-il, fixant la tour Eiffel depuis la fenêtre. Adrien, au refuge, sombra dans un silence poétique. Il écrivait frénétiquement un recueil intitulé L'exil jumelé, dédié aux frères Duval. Léo, leader accablé, le veillait, il reviendra. L'amour vrai ne s'efface pas. Mais intérieurement, Léo craquait. Le refuge. Sauver mais fragile. Drainer ses forces, plaintes administratives, menaces anonymes. Et une fatigue viscérale. Une nuit. Seul avec une bouteille de Calva, il appela Romain, frangin. Je suis désolé. J'ai poussé trop fort. Viens. On parle. Romain. Voix éraillée, demain. Promis. La rencontre eut lieu au Café de Flore, berceau des existentialistes. Sous les portraits jaunis de Sartre et Beauvoir, les jumeaux s'assirent face à face. Café noir fumant. Je t'ai envié. Tu sais, avoua Léo, remuant sa cuillère. Ton succès. Ta normalité. Mais c'était une cage. Et moi, j'ai construit un refuge pour fuir la mienne. Romain. Les yeux humides, et maintenant? Adrien. Il souffre à cause de moi. Léo posa sa main sur la sienne, geste jumeau, chargé d'histoire. Va le voir. Dis-lui la vérité, que tu l'aimes. Malgré la peur. C'est ça. Être humain. Romain obéit. Il trouva Adrien sur le toit du refuge, plume en main, le soleil couchant peignant Paris en or. Je suis un lâche, lâcha Romain, s'agenouillant. Adrien, surpris, rit doucement, non. Tu es un homme qui apprend à voler. Leur réconciliation fut un poème vivant, baiser lent. Confession murmurée. Et un serment, ensemble. Contre vent et marée. Léo, depuis l'escalier, sourit en secret. Son rôle de bâtisseur s'accomplissait, non seulement un lieu, mais des âmes. Pourtant, la trahison n'était pas close. Henri, en quête de rédemption, invita la famille à un dîner de réparateur à la Tour d'Argent. Elisabeth, optimiste, accepta, les jumeaux, méfiants, vinrent avec Adrien. La vue panoramique sur Notre-Dame en reconstruction apaisa les tensions initiales, homard à la nage. Vin de Bourgogne. Rire forcé.
Puis, l'oncle ce serpent familial au surgit. Sous de cognac, bravo. Romain. Marié à un poète SDF? Et toi? Léo? Chef d'une bande de déviants? Henri. T'as raté l'éducation. Le chaos explosa, assiette volante. Cri. Élisabeth giflant son frère. Henri. Blême. Se leva, assez. C'est ma faute. J'ai laissé la peur régner. Mais plus maintenant. Il tendit à Léo un dossier, acte de propriété définitive du refuge. Au nom de l'association. C'est vôtre. Pour toujours. Les larmes coulèrent. Et pour la première fois. Henri embrassa Adrien, bienvenue dans la famille. Fiston. Romain. Ému. Serra la main de son père. La guérison. Fragile. Commençait. L'automne ramena ses feuilles rousses. Et avec elle. Une nouvelle épreuve. Adrien. Diagnostiqué avec une dépression chronique liée à son passé. Entra en thérapie au refuge aux sessions gratuites financées par les dons. Romain l'accompagna. Apprenant à écouter sans fixer. Ton amour est ma médecine, murmurait Adrien après chaque séance. Léo, quant à lui, trouva enfin un écho, un résident. Un artiste peintre nommé Théo. Aux yeux noisettes et au sourire timide. Leur premier regard. Lors d'un atelier. Allumèrent une étincelle. Tu construis des mondes, dit Théo. Et toi? Tu les peins, répondit Léo. Un flirt naquit. Discret. Nourrissant l'âme du bâtisseur. Le refuge prospéra, extension avec un jardin communautaire. Partenariat avec école pour sensibilisation queer. Romain lança un podcast, Voix des oubliés. Interviews intimes sur l'exclusion. Un épisode avec Henri aux confessions d'un père homophobe repenti fit le buzz. Humanisant le drame. Mais le vrai test vint en décembre. Lors d'une tempête qui inonda Paris. Le refuge. Bastion solidaire. Ouvrit ses portes aux sans-abri, hétéros. Homo. Famille brisée. Romain et Adrien. De garde. Sauvèrent un jeune fugueur. Miroir de leur propre jeunesse. Merci, balbutia le gamin. C'est pour ça qu'on existe, répondit Romain. Serrant la main d'Adrien. Pourtant. Sous la surface. Romain luttait. Une offre alléchante, poste à Londres. Chez une firme inclusive. C'est une chance, tenta-t-il d'expliquer à Adrien. Pour nous. Un nouveau départ. Adrien. Blessé, et le refuge? Léo? C'est fuir? Encore. La dispute fut orageuse. Réveillant les démons. Léo? Médiateur? Conseilla, choisi avec le cœur. Frangin. Pas avec la tête. Noël arriva. Neigeux et purificateur. La famille élargie ou Élisabeth. Henri. Théo. Les résidents fêta au refuge, chant. Cadeau fait main. Toast à l'avenir. Romain. Après une nuit blanche. Déchira l'offre. Ici est notre chez nous, déclara-t-il à Adrien. À genoux dans la neige du jardin. Épouse-moi. Adrien. Riant à travers les larmes, oui. 1000 fois oui. Léo. Observant. Sentit son propre cœur s'ouvrir à Théo, un baiser volé sous le gui. Premier d'une longue série.
Les jumeaux. Miroir enfin aligné. Trinquer, à nous. Les inclus. Mais le destin. Capricieux. Réserver un dernier coup. Janvier apporta une nouvelle, Henri. Infarctus. À l'hôpital. Entouré de ses fils. Il murmura, j'ai été un exclu moi aussi. De votre amour. Il s'éteignit paisiblement. Laissant un legs d'absolution. Les funérailles. Au Père Lachaise. Furent un hymne, discours de Léo sur le pardon. Lecture d'Adrien. Larmes d'Élisabeth. Romain. Veuf de son enfance. Trouva paix dans les bras de son amour. Le deuil d'Henri enveloppa la famille comme un brouillard printanier. Doux mais persistant. Paris. Ville des adieux élégants. Semblait conspirer pour guérir, premier bourgeon au but de Chaumont. Jazz improvisé dans les caves du quartier latin. Et le refuge. Phénix renaissant. Qui organisa un hommage, atelier d'écriture sur père et fils. Où résidents et familles partagèrent silence et rire. Romain. Ancré dans son rôle. Transforma la douleur en action, un fonds Henri Duval pour thérapie familiale queer. Ironie rédemptrice. Adrien. Son époux en devenir. L'épaula, ton père nous a libérés. Même dans la mort. Élisabeth. Veuve éplorée mais forte. S'installa près du refuge. Convertissant son appartement en bureau pour l'association. Je vis enfin, confia-t-elle à Léo. Lors d'un thé aux hortensias. Léo. Épanoui avec Théo leur relation. Un tableau vivant de couleurs vives. Hocha la tête, on est tous en renaissance. Maman. Théo. Pinceau en main. Peignit un mural sur le mur extérieur, deux silhouettes jumelles. L'une tendant une main. L'autre la saisissant. Sous un arc-en-ciel urbain. L'amour de Romain et Adrien mûrit comme un vin de Bordeaux, mariage civil planifié pour l'été. Lune de miel rêvée à Provincetown. Massachusetts, clin d'œil à l'esprit américain de liberté queer. Ils adoptèrent un chat errant. Prénommé Echo. Symbole de leurs échos intimes. Les nuits. Dans leur chambre au dernier étage. Étaient des symphonies, corps entrelacés. Murmure de projets enfants via GPA. Un jour, une ferme bio. Un autre. Léo. Bâtisseur infatigable. Étendit le refuge, antenne à Lyon. Partenariat avec Berlin. Son coming out familial complet Théo présenté comme partenaire scella les liens. Les jumeaux unis titra Le Monde dans un portrait émouvant. Célébrant leur odyssée de l'exclusion à l'inclusion. Pourtant, l'humanisme n'efface pas les cicatrices. Romain. Lors d'une rechute anxieuse. Confia à Adrien, parfois. Je crains que ce ne soit un rêve fragile. Adrien. Sage, alors. Rêvons éveillés. Ensemble. Leur mariage. Place du Trocadéro sous un ciel d'azur. Fut un triomphe, Léo maître de cérémonie. Élisabeth en larmes. Résident en invité d'honneur. Veux échanger, dans l'exil. J'ai trouvé mon refuge en toi. Léo. Lors du banquet au refuge aux tables dressées sous les guirlandes. Leva son verre, à mon frère. Qui a découvert sa place parmi les exclus. À nous tous. Qui construisons un monde où personne n'est oublié. Théo. À ses côtés. Murmura, et à l'amour. Qui nous sauve. Des années plus tard. En 2030. Le refuge des oubliés devint un réseau national. Bastion contre les vents réactionnaires. Romain et Adrien.
Parents de 2 garçons adoptés. Écrivait un livre, Jumeaux d'ombre et de lumière. Léo, avec Théo, voyageait, semant des graines de solidarité. Elisabeth, grand-mère fière, tricotait des écharpes arc-en-ciel. Dans un Paris éternel, où la scène charrie les secrets des amants. Les 2 jumeaux, un constructeur, l'autre convertir, prouvèrent que l'exclusion n'est qu'un voile. Derrière, bat un cœur humain, prêt à aimer sans entrave. Et dans ce battement, la romance, le drame, la rédemption, une vie pleinement vécue.